מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה דף כ' עמוד א'. לאמיר נעמען דף י"ט עמוד ב' די לעצטע צען שורות. במאי אוקימתא. אבער מיר טון אנהייבן די גמרא מיט א קורצע הקדמה. סאו האבן מיר געהאט א שאלה א מענטש וואס קען נישט הערן. ער קען רעדן, ער איז א נארמאלער געזונטער מענטש, ער קען נישט הערן. איז דאס אן עיכוב ער קען נישט גיין מוציא זיין א צווייטן, ער קען נישט טון א זאך פאר א צווייטן ווייל ער קען נישט הערן וואס ער טוט, וואס ער זאגט קען ער נישט הערן? אדער זאג איך ניין, אוודאי דאס נישט לכתחילה, אבער בדיעבד קען איך נוצן אזא סארט מענטש. און אויף דעם האבן מיר געהאט געברענגט אונזערע משנה. די משנה האט אונז געזאגט, הכל כשרין לקרות את המגילה, יעדער איינער איז כשר אויף צו לייענען די מגילה, חוץ, חרש, שוטה, וקטן. און רבי יהודה איז יא מכשיר בקטן. אבער לאמיר זיך דערווייל פארלייגן אויף די חוץ, חוץ מחרש, שוטה וקטן. און אויף דעם האט די גמרא קלאר פארשטאנען, ווען די משנה זאגט מיר א שוטה, א קטן קען דאך נישט מוציא זיין, איז דאס אפילו בדיעבד, איך האב נישט קיין צווייטן, איך שטיי דא אליינס, איך האב דא א קטן, איך האב דא א שוטה וואס ער קען ליינען, דאס איז קלאר, זיי קענען מיר גארנישט העלפן. די שאלה איז נאר געווען ביי די חרש, די מענטש וואס ער קען נישט הערן, ער איז א געזונטער מענטש, ער איז א בר דעת, ער איז א functioning person, די איינציגע זאך וואס פעלט אים איז די שמיעה. און די שאלה איז וויבאלד ער קען נישט ארויסזאגן די ווערטער און הערן וואס ער זאגט, זאג איך אה, דאס איז א פראבלעם, און פאר דעם זאג איך דו קענסט מיר נישט מוציא זיין, אדער זאג איך ניין, בדיעבד איך האב נישט קיין ברירה, ביסט דו אויכעט okay. און דאס איז געווען דא די שאלה, ווי טייטש איך אויס דעם חרש? איז דאס אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן? און אויב אזוי איז דאס פשט דאס גייט כפי שיטת רבי יוסי וואס ער האט געזאגט ביי קרישמע אז ס'איז מוכרח איך מוז ארויס הערן? אדער זאג איך ניין, ס'איז נאר לכתחילה דארפסטו, אבער בדיעבד איז okay, און דאס וואלט געווען שיטת רבי יהודה. און דאס איז דא געווען די שאלה, ווי אזוי טייטש איך אויס דעם ווארט ווען די משנה זאגט מיר חוץ, איז חוץ בדיעבד אדער ניין נאר לכתחילה? און אויף דעם איז די גמרא געבליבן, זאלסטו וויסן לעולם די גאנצע משנה איז רבי יהודה. אין די משנה זאגט מען נאר לכתחילה קענסט נישט גיין נוצן דעם חרש, בדיעבד איז ער okay, לכתחילה גיי אים נישט נוצן. איי די גמרא געפרעגט איין מינוט, די משנה ענדיגט רבי יהודה מכשיר בקטן, וואס הייסט רבי יהודה מכשיר בקטן? דא רעדט דאך רבי יהודה. דו זאגסט דאך דאס איז שיטת רבי יהודה וואס ער האט געהאלטן לכתחילה קען איך אים נישט נוצן, אבער בדיעבד איז okay. איז אויב רעדט מען דא שוין פון שיטת רבי יהודה, דארפסטו נישט קומען זאגן רבי יהודה מכשיר בקטן. אויף דעם די גמרא זאגט איך האב א תירוץ. חסורי מחסרא, מען דארף דא טוישן דעם לשון. והכי קתני. במה דברים אמורים בקטן שלא הגיע לחינוך. ווען זאג איך די קטן ער טויגט נישט, דאס איז דווקא בשלא הגיע לחינוך. אבל בקטן שהגיע לחינוך, אפילו לכתחילה, שרבי יהודה מכשיר בקטן. און מיט דעם האט מען מסדר געווען דעם פראבלעם. איז פאר דעם די גמרא יעצט דערווייל געבליבן, און דא הייבט אן די גמרא ווייטער רעדן, זאגט די גמרא אזוי במאי אוקימתא, ווי האסטו מיר יעצט איינגעזעצט אין אונזערע משנה, זאגט די גמרא כרבי יהודה, אזוי ווי רבי יהודה, בדיעבד. און בדיעבד קען איך אים נוצן ער זאל מיך מוציא זיין מקריאת המגילה. דאס הייסט, לכתחילה לא יקרא, ניין, דאס איז די חוץ. אבער זאלסט וויסן איך האב נישט קיין צווייטן, יצא קען איך יוצא זיין מיט אים אויכעט. און אויף דעם זאגט די גמרא פיין, לאמיר דאס אביסל יעצט צונעמען. אלא הא דתני רבי יהודה ב אלא הא דתני רבי יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, איך האב דא אן אמורא רבי שמעון בן פזי וואס זאגט מיר אזא סארט מימרא, חרש המדבר ואינו שומע, איך האב דא דעם טויבע מענטש וואס קען רעדן אבער קען נישט הערן, איז די הלכה איז תורם לכתחילה. קען ער יעצט גיין דא מקיים זיין די מצוה? ער זאגט ער יא, לכתחילה קען איך אים שיקן, זאל ער גיין דא מקיים זיין די מצוה. און אויף דעם פרעגט די גמרא פיין, מני ווי וועם גייט דער דין דא? דו זאגסט מיר עס איז נישטא קיין לכתחילה בדיעבד, יא לכתחילה זאל ער גיין, ער קען דא מאכן די מצוה. פרעג איך דיר איין מינוט, ווער רעדט דא? דאס איז רבי שמעון בן פזי וואס איז אן אמורא, ער זאגט עס דאך איבער בשם עפעס א תנא, so ווער איז דער תנא פון דעם מימרא? און אויף דעם פרעגט די גמרא מני, ווער איז דאס? און די גמרא שמועסט עס אויס. אי רבי יהודה, אויב ווילסטו מיר זאגן דאס גייט כשיטת רבי יהודה, דיעבד אין, לכתחילה לא. לפי רבי יהודה, איך זעה דאך פון אונזערע משנה אז דער חרש איז נישט קיין לכתחילה'דיגע זאך. אויב אזוי ביי תרומה איז אויך נישט קיין לכתחילה'דיגע זאך. און אויב אזוי צו זאגן אז די מימרא איז שיטת רבי יהודה, דאס גייט נישט, ווייל לפי די מימרא זעה איך אז איך קען אים שיקן אפילו לכתחילה, מה שאין כן לפי רבי יהודה וואלט עס נישט געווען קיין לכתחילה. און מער צו זאגן, אי רבי יוסי, אויב ווילסט מיר קומען איינזעצן דאס שיטת רבי יוסי, אויב אזוי דיעבד נמי לא, ער האלט דאך אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן, ווייל ער מוז הערן, אז דו הערסט נישט קען איך דיך נישט נוצן, און אויב אזוי קומט דאך אויס, פרעג איך דיר מני ווי וועם גייט די מימרא, ס'קלאפט נישט מיט רבי יהודה, און ס'קלאפט נישט מיט רבי יוסי. ואלא מאי, אלא מאי עסטו מיר זאגן, רבי יהודה, עסטו מיר זאגן ווייסט וואס איז יא שיטת רבי יהודה? און ער האלט ואפילו לכתחילה, און ער האלט אפילו זאלסט וויסן לכתחילה קען איך אים נוצן. דאס הייסט איך צי צוריק וואס איך האב פריער געזאגט די שיטת רבי יהודה. רבי יהודה לעולם האלט זאלסטו וויסן, סיי בדיעבד, סיי לכתחילה, איך קען נוצן א חרש. איי די משנה? יא ביסט גערעכט די משנה, די משנה זאגט דאך א אנדערע דין, סאו זאגן די משנה גייט לפי רבי יהודה קלאפט נישט, זאג איך דיר ווייסט וואס די משנה איז רבי יוסי, און די משנה זאגט אזוי, חוץ מחרש, א חרש קען איך בכלל נישט נוצן, אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן. פאר ווער דאס? שיטת רבי יוסי. ווער רעדט דא אין די מימרא? אה, דאס שיטת רבי יהודה, וואס ער געהאלטן יא כ'קען אים אפילו נוצן לכתחילה. און אויב אזוי יעצט האב איך נישט קיין פראבלעם, איינס רבי יוסי, איינס רבי יהודה, און אלעס קלאפט זייער גוט. אויף דעם פרעגט די גמרא, אלא הא דתניא, לאמיר דיר ברענגען נאך עפעס א ברייתא. לא יברך אדם ברכת המזון בלבו. די גמרא האט פארשטאנען ברכת המזון האט אויך די זעלבע דינים, און א מענטש קען נישט גיין זאגן ברכת המזון שטילערהייט. ואם בירך, אויב האט ער יא געמאכט אזא סארט ברכה, יצא האט ער יוצא געווען. דאס הייסט, לכתחילה ביסטו נישט יוצא, בדיעבד ביסטו יוצא. איז מני ווי וועם גייט דאס? ביז אהער האבן מיר געהאט שיטת רבי יוסי, אלעס איז אסור. אונז האבן געהאט שיטת רבי יהודה, אלעס איז מותר. אבער דא האב איך א ברייתא וואס ברענגט מיר ערגעץ אינמיטן. ברכת המזון זאגסט מיר לכתחילה קען איך אים נישט, בדיעבד ביסטו יוצא. איך מאך א חילוק צווישן לכתחילה און בדיעבד. און אויף דעם פרעג איך דיר מני ווי וועם גייט דאס? לא רבי יהודה, נישט כפי רבי יהודה ווייל אים וואלט אלעס געווען okay, ולא רבי יוסי, און נישט לפי רבי יוסי. די גמרא שמועסט עס אויס. אי רבי יהודה אפילו לכתחילה, ווייל לפי רבי יהודה אפילו לכתחילה וואלט געווען okay, און אי רבי יוסי אפילו דיעבד נמי לא. און פאר דעם פרעג איך דיר, דו האסט מיר יעצט געברענגט צוויי extremes, רבי יוסי זאגט אלעס איז נישט okay, רבי יהודה זאגט אלעס איז יא okay, אבער דא האב איך א ברייתא וואס מאכט מיר א חילוק צווישן לכתחילה מיט בדיעבד, און פאר דעם פרעג איך דיר, מני ווי וועם גייט דאס? און אויף דעם ענטפערט די גמרא זאלסטו וויסן אזוי, לעולם רבי יהודה אפילו לכתחילה. איך גיי נישט אראפ פון וואס איך האב געזאגט ביז אהער. רבי יהודה איז דער וואס איז מתיר אלעס, דער חרש איז אזוי ווי א נארמאלער מענטש, לכתחילה קען איך אים נוצן אלעס איז פיין און וואויל. איי האסטו מיר יעצט געקומען פרעגן א קשיא, ווער איז דאס די ברכת המזון? אויף דעם זאגט ער ולא קשיא, הא דידיה הא דרביה. די ברכת המזון דין איז א נייע תנא, רבי יהודה'ס רבי, ווער איז דאס? רבי אלעזר בן עזריה. רבי יהודה אליינס האלט אלעס וואלט געווען okay. מען מוז נישט הערן. ווער מאכט דא א חילוק צווישן בדיעבד לכתחילה, א נייע תנא רבי אלעזר בן עזריה. ווי זעה איך אזא סארט תנא? זאגט די גמרא אזוי דתניא רבי יהודה אומר משום רבי אלעזר בן עזריה. הקורא שמע צריך שישמע לאזנו. א מענטש וואס ליינט קרישמע, מדרבנן דארף ער זיך לאזן הערן זיינע ווערטער. שנאמר איך האב אן אסמכתא אויף דעם, שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד. פון דעם לשון צריך, פארשטיי איך ער מיינט צריך, אזוי וואלט מען געדארפט טון, און איך האב אן אסמכתא אויף דעם. האסט נישט געטון? פיין ביסט נאך אלץ יוצא. לכתחילה דארפסטו בדיעבד נישט. און ער ברענגט די אסמכתא פון שמע ישראל ה' אלקינו ה' אחד, השמע לאזנך מה שאתה מוציא מפיך. און ער איז ממשיך, ס'איז דא א בר פלוגתא אויף דעם, ר' מאיר אומר, אשר אנכי מצווך היום על לבבך, זאגט ר' מאיר מען דארף גארנישט הערן, אך הכוונת הלב הן הן הדברים, ווילאנג דיין כוונה איז דא, גייט נישט אן האסט יא געהערט האסט נישט געהערט ס'איז אלעס פיין און וואויל. און פאר דעם זאגט די גמרא, קומט דאך אויס אזוי, דו האסט מיר געפרעגט די ברכת המזון ברייתא קלאפט נישט נישט ווי רבי יוסי און נישט ווי רבי יהודה, זאג איך דיר יא דו ביסט גערעכט, ס'איז טאקע נישט רבי יוסי און ס'איז נישט רבי יהודה, ס'איז רבי יהודה'ס רבי, רבי אלעזר בן עזריה. אזוי ווי איך זעה ביי קרישמע מאכט א חילוק צווישן לכתחילה און בדיעבד, איז דאס די זעלבע דין ביי ברכת המזון, איך מאך א חילוק צווישן לכתחילה און בדיעבד. און פאר דעם קלאפט אלעס זייער גוט. לאמיר נאכאמאל אנהייבן. די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, מגילה קען יעדער איינער ליינען, חוץ, חרש, שוטה וקטן. זיי אלע קען איך נישט נוצן, אפילו בדיעבד קען איך אים נישט נוצן. זיי זיי זענען נישט okay. רבי יהודה איז זיך חולק און זאגט ניין אלע זענען okay. ווי זעה איך אז ער איז זיך חולק? איך זעה ביי תרומה. דער חרש קען גיין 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 מפריש זיין תרומות און מעשרות. די ברייתא וואס מאכט מיר א חילוק צווישן בדיעבד מיט לכתחילה, דאס איז א נייע שיטה, דאס איז רבי אלעזר בן עזריה, און אויב אזוי יעצט קלאפט אלעס, די משנה קלאפט, די מימרא פון תרומה קלאפט, ברכת המזון קלאפט און קרישמע קלאפט. נאר אויף דעם זאגט די גמרא, דאס הייסט דו ווילסט מיר יעצט זאגן אז אונזערע משנה איז שיטת רבי יוסי, און אויף דעם זאגט די גמרא ניין זאלסטו אבער וויסן השתא דאתית להכי, יעצט וואס דו האסט מיר שוין דא צוגעברענגט צו א נייע שיטה רבי אלעזר בן עזריה, און by the way האסטו אויך געגאנגען האסטו אויך געברענגט עפעס א שיטה שיטת ר' מאיר, קען איך דיר זאגן אפילו תימא רבי יהודה כרביה סבירא ליה. קען איך דיר איבערדרייען די גאנצע זאך און זאגן זאלסטו וויסן, לעולם אונזערע משנה איז שיטת רבי יהודה, און רבי יהודה האלט אזוי ווי זיין רעבן אז ס'דא א חילוק צווישן בדיעבד מיט לכתחילה. און פאר דעם ווען די משנה זאגט מיר זאלסטו וויסן, די חרש קען איך נישט נוצן, איז דאס נאר לכתחילה קענסטו נישט נוצן, בדיעבד קענסטו אים נוצן. און ער הייבט אן צו מאכן רבי יהודה אליינס א חילוק אין בדיעבד און לכתחילה. און אויב אזוי שטימט עס מיט מגילה? שטימט עס מיט ברכת המזון? שטימט עס מיט קרישמע? איי וועסטו מיר פרעגן תרומה? תרומה וואס איך זעה איך קען שיקן דעם חרש לכתחילה, און ער מאכט נישט קיין חילוק צווישן בדיעבד מיט לכתחילה, וועסטו מיר פרעגן ווער איז דאס? וועל איך דיר זאגן והא דתני רבי והא ד ואפילו תימא רבי יהודה כרבי מאיר סבירא ליה, והא דתני רבי יהודה בריה דרבי שמעון בן פזי, און דאס ווער איז דער מימרא פון תרומה וואס רבי שמעון בן פזי האט אונז געזאגט, רבי מאיר היא, דאס איז א נייע שיטה שיטת רבי מאיר. און אויב אזוי קומט דאך אויס רבי מאיר איז דער וואס האלט מען דארף גארנישט הערן, און אויב אזוי קען איך זאגן אה, תרומה איז ער, מען דארף גארנישט הערן, און פאר דעם קען איך אים שיקן לכתחילה. און אויב אזוי קען איך דיר זאגן אונזער משנה איז רבי יהודה. ברכת המזון, רבי יהודה. קרישמע איז אויך רבי יהודה ווייל ער גייט בשיטת זיין רעבן רבי אלעזר בן עזריה. און פאר דעם רבי יהודה איז אייביג דער וואס מאכט א חילוק צווישן לכתחילה און בדיעבד. רבי יוסי זאגט נישטא אזא זאך ס'איז אינגאנצן אסור. אבער איך האב נישט נישט די משנה קלאפט ווי אים, נישט ברכת המזון קלאפט ווי אים, נישט קרישמע קלאפט ווי אים. און פרעגסטו מיר ווי וועם קלאפט תרומה, וועל איך דיר זאגן דאס איז שיטת ר' מאיר, וואס האלט מען דארף בכלל נישט הערן, און אויב אזוי האב איך יעצט אלעס צוזאם פארענטפערט. זאגט די גמרא יעצט רבי יהודה מכשיר בקטן, אין די משנה איז געשטאנען אז רבי יהודה זאגט א קטן איז אויכעט okay. אויף דעם זאגט די גמרא דתניא, אמר רבי יהודה רבי יהודה אליינס האט געזאגט, קטן הייתי, איך האלט דאך אז מען מעג נוצן א קטן און דערצייל זאלסטו וויסן ווען איך בין געווען א קינד, וקראתי למעלה מרב טרפון וזקנים בלוד, האב איך פארגעליינט פאר רב טרפון מיט די זקנים אין לוד, אלס קטן האב איך עס פארגעליינט, זעסטו דאך פון יענע מעשה אז מען מעג דאס טון. אמרו ליה האבן זיי אים געזאגט, אין מביאין ראיה מן הקטן, מען קען נישט גיין דא ברענגען ראיות פון ווען דו ביסט געווען א קליין קינד. הייסט אדער ווייל ווען מען רעדט פון דאורייתא'ס, נארמאל ביי דאורייתא'ס קען איך נישט נוצן אזא סארט ראיה פון א זאך וואס דו האסט יארן צוריק וואס איז געווען דעמאלטס, און הגם באמת מגילה איז נישט קיין דאורייתא, אבער ס'איז כעין דאורייתא, און פאר דעם האט מען מחמיר געווען זאגן, דו קומסט מיר ברענגען דא עפעס אלטע מעשות פון דעם וואס דו ברענגען א ראיה, אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אין מביאין ראיה מן הקטן. זאגט די גמרא תניא, נאך א ענליכע זאך האבן מיר געלערנט, אמר רבי, פריער האט געהאט רבי יהודה אליינס, יעצט קומט רבי, רבי זאגט, קטן הייתי וקראתי למעלה מרבי יהודה, איך האב פארגעליינט פאר רבי יהודה האב איך געליינט אלס קינד. אמרו לו, האבן זיי געזאגט צו רבי, דאס ווילסטו ברענגען א ראיה, וואס אין מביאין ראיה מן המתיר. רבי יהודה איז דאך דער וואס זאגט אז ס'איז מותר, איז פארשטייט זיך ער האט דיר מתיר געווען, אבער צו זאגן אז די הלכה איז אזוי, אז אנדערע האלטן אויך אזוי, ניין ס'דא חולקים אויף דעם. וואלטסט מיר אפשר געזאגט פון א צווייטן וואלט געווען okay, אבער אז רבי יהודה אליינס האט דיך מתיר געווען, נו אוודאי איז ער דיך מתיר, דאס איז דאך זיין שיטה. נאר די גמרא פרעגט אויף דעם, די response וואס זיי האבן דא געגעבן, פרעגט די גמרא ולימרו ליה אין מביאין ראיה מן הקטן, וואס דארפן זיי זאגן אה ער איז געווען דער בעל מתיר, זאג אזוי ווי פריער, ביסט געווען א קליין קינד דעמאלס, ברענגען זאכן ראיות פון זאכן וואס איז געווען יארן צוריק קענסטו נישט ברענגען. אויף דעם זאגט די יא ביסט גערעכט, חדא ועוד קאמרי ליה. זיי האבן געזאגט קלאר צוויי points האבן זיי געזאגט, חדא די ערשטע זאך זאלסטו וויסן דקטן הייתי און דו קענסט נישט ברענגען קיין ראיה. ועוד אפילו גדול הייתי אפילו וואלסט געווען שוין א גרויס, אבער אין מביאין ראיה מן המתיר, דער מענטש אליינס וואס האלט אזוי צו זאגן אה די ראיה ווייל ער האט זיך געפירט אזוי די ראיה אז מ'קען טאקע טון אזוי, דאס קענסטו נישט טון, ער דער בעל מתיר פארשטייט זיך זאגט ער עס איז okay, אבער איז די הלכה אזוי? ניין פון דא קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. זאגט די הייליגע משנה, אין קורין את המגילה. די משנה קומט יעצט אויפציילן א ליסט פון זאכן וואס איך קען זיי נישט מאכן ביינאכט, ווי למשל, מגילה ליינען קען איך נישט מאכן ביינאכט, ולא מלין, איך קען נישט מל'ן א קינד, ולא טובלין, איך קען זיך נישט גיין טובל'ן, די מענטשן וואס מוזן ציילן געוויסע טעג זיך קענען מטהר זיין, מוזן זיי ווארטן ביז בייטאג זיך גיין טובל'ן, ולא מזין, ער איז געווארן טמא פון עפר פרה, ער איז געווארן טמא פון א מענטש, דארף מען שפריצן אויף אים אפר פרה אדומה, קען ער דאס נישט מאכן ביינאכט. וכן שומרת יום כנגד יום לא תטבול, מ'וועט שוין זען פונקטליך וואס דאס מיינט, אבער אויך די טבילה קען נישט זיין ביינאכט, ס'מוז זיין בייטאג. און אויף דעם זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן די אלע זאכן וואס איך האב דיר יעצט אויפגעציילט, קענסטו נישט מאכן ביינאכט, נאר ווען עד שתנץ החמה, ערשט ווען די נץ החמה איז געווען, פון דעמאלטס און ווייטער קענסטו מאכן די זאכן, ליינען די מגילה, מל'ן א קינד, זיך טובל'ן, שפריצן, די אלע זאכן קענסטו נאר מאכן בייטאג, פונעם נץ החמה און ווייטער. לייגט די משנה אבער צו, וכולן שעשו משעלה עמוד השחר כשר. זאגט די הייליגע משנה, אין קורין את המגילה. די משנה גייט יעצט אויפציילן זאכן וואס מען קען זיי נישט מאכן ביינאכט. ווי למשל, מגילה ליינען קען איך נישט מאכן ביינאכט. ולא מלין, איך קען נישט מל'ן א קינד ביינאכט. ולא טובלין, די מענטשן וואס זענען געווארן טמא, און זיי דארפן ציילן געוויסע טעג פאר זיי קענען זיך מטהר זיין. די טבילה וואס זיי דארפן מאכן, קען מען נישט מאכן ביינאכט. ולא מזין, די מענטש וואס איז טמא געווארן פון א טויטע מענטש, דארף דאך שפריצן אויף זיך אפר פרה אדומה, קען מען דאס נישט מאכן ביינאכט. וכן שומרת יום כנגד יום, לא תטבול קען זי זיך נישט טובל'ן, און די אלע זאכן איז וואס? עד שתנץ החמה. ביז נץ החמה. דאס הייסט, גיין מל'ן א קינד, גיין ליינען די מגילה, שפריצן, זיך טובל'ן, די אלע זאכן קען איך נישט מאכן ביינאכט. פון ווען קען איך עס יא מאכן? פון נץ החמה און ווייטער. זאגט די משנה אבער זאלסטו וויסן, וכולן שעשו משעלה עמוד השחר כשר. די אלע זאכן טאמער די מענטש האט נישט געכאפט, ער האט עס געמאכט פאר נץ, ער האט געמאכט פון עלות השחר, איז באמת די נייע טאג איז שוין דא, ס'איז שוין א שטיק לעכטיג געווארן אינדרויסן, די עלות איז שוין געווען, זאלסטו וויסן ביסטו יוצא, ס'איז okay. כ'האב דיר נאר געזאגט די נץ החמה, ווייל מענטשן ווייסן נישט פונקטליך ווי אזוי צו אויסרעכענען ווען די עלות איז, מענטשן מאכן טעותים, פאר דעם זאג איך דיר, מאך נישט מעלות השחר, מאך אביסל שפעטער, פון די נץ החמה, דאס קענסטו קלאר זען, זאלסטו וויסן אז געמאכט פון נץ החמה, פון דעמאלטס און ווייטער איז עס גוט, אבער אין אמת'ן אריין משעלה עמוד השחר איז דאס אויכעט כשר. פרעגט די גמרא די ערשטע קשיא, מנלן? לאמיר דא פארשטיין, מגילה ליינען, זאגסט מיר די מגילה קען איך נישט מאכן ביינאכט, פון ווי ווייסטו דאס? אויף דעם זאגט די גמרא דאמר קרא ווייל אין פסוק שטייט והימים האלה נזכרים ונעשים, היות די מגילה זאגט אונז והימים, דעמאלס דארף מען ליינען די מגילה, טייטש איך פון דעם ביום אין בלילה לא, דווקא נאר בייטאג אבער נישט ביינאכט. אויף דעם פרעגט די גמרא לימא תיהוי תיובתא דרבי יהושע בן לוי, לכאו' דאס וועט זיין א פראבלעם מיט רבי יהושע בן לוי, דאמר רבי יהושע בן לוי, חייב אדם לקרות את המגילה בלילה ולשנותה ביום. אונז האבן דאך שוין געהאט דף ד', רבי יהושע בן לוי זאגט אונז, א מענטש דארף לייענען די מגילה צוויי מאל, איינמאל ביינאכט און איינמאל בייטאג. לפי אונזערע משנה קומט דאך אויס, ביינאכט קען איך נישט לייענען, פרעג איך דא, איז עס נישט קיין פראבלעם מיט רבי יהושע בן לוי? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין, כי קתני עד דיום, אוודאי מען דארף לייענען די מגילה צוויי מאל, און די ערשטע מאל דארף עס זיין ביינאכט, אבער די צווייטע מאל וואס דו ליינסט עס, מוז דאך זיין א קריאה אויפן טאג, און אויף דעם זאג איך דיר, גיי עס נישט מאכן צו פרי, ביינאכט עס נישט קענען פשוט לייענען צוויי מאל. פון ווען זאלסטו לייענען? פון נץ החמה ווייטער, פון דעמאלס און ווייטער איז די בעסטע צייט צו גיין לייענען. זאגט די גמרא ווייטער ולא מלין, מען גייט נישט מל'ן א קינד ביינאכט, און אויף דעם זאגט די גמרא ווי ווייס איך? זאגט די גמרא זייער פשוט, דכתיב ווייל אין פסוק שטייט וביום השמיני ימול, עס מוז זיין ביום השמיני, פארדעם דו גייסט עס מאכן ביינאכט, זאלסטו וויסן קענסט נישט יוצא זיין אזוי. ולא טובלין ולא מזין, די זעלבע זאך איז אויך אויפן טבילה, און די זעלבע זאך איז אויך זיי גייען זיך שפריצן פון אפר פרה אדומה. און אויף דעם זאגט די גמרא פון ווי ווייס איך דאס? זאגט די גמרא אזוי דכתיב ווייל אין פסוק שטייט והזה הטהור על הטמא און די פסוק ענדיגט צו ביום השביעי ואיתקש טבילה להזאה זאגט ער זאלסטו וויסן יעדע טומאה ווי א זב אדער מענטש וואס איז געווארן טמא צו א מת ער מוז גיין ציילן נאכדעם וואס ער ענדיגט זיין ציילן אויפן זיבטן טאג דעמאלטס גייט ער זיך טובל'ן. די נידה, זי דארף ענדיגן דעם גאנצן טאג און ערשט שפעטער, איז אוודאי איר טבילה איז יא ביינאכט. דער וואס מוז פשוט ציילן, און אויפן אויפן טאג וואס די לעצטן טאג וואס ער ציילט קען ער זיך גיין טובל'ן, זאלסטו וויסן קענסט עס נישט מאכן ביינאכט, נאר דאס מוזטו גיין מאכן אינדערפרי. און פאר דעם זאגט ער ווי למשל די נידה, נישט נידה, ווי למשל די זב, אדער למשל איינער וואס האט זיך מטמא געווען צו א מת מוז ציילן זיבן טעג, אבער אויפן זיבטן טאג קענסטו דיך גיין טובל'ן, איז רעד איך נישט איין שוין ביינאכט פארדעם, אה, ס'איז דאך שוין געווארן יעצט די זיבטע טאג, קען איך זיך גיין טובל'ן? אויף דעם זאגט מיר די פסוק ניין, וחיטוי ביום השביעי, די שפריצן מוז זיין ביום השביעי. און גלייך די פסוק זאגט מיר ווייטער וכיבס בגדיו ורחץ במים וטהר בערב, זעה איך די טבילה איז די זעלבע הלכה ווי די גיין שפריצן, אזוי ווי די שפריצן מוז זיין ביום, איז אזוי אויך דא דאס מוז זיין ביום. געשטאנען די משנה, וכן שומרת יום כנגד יום, לא תטבול עד שתנץ החמה. איז קודם פאר מיר אנהייבן די גמרא, לאמיר מסביר זיין וואס איז דאס שומרת יום כנגד יום. איז א פרוי וואס האט זיך אויסגערייניגט פון נידה, האט זי 11 טעג אינמיטן יעצט. איז אויב זעט זי א מראית דם אינמיטן, איז דאס נישט נאכאמאל דם נידה, איז דאס א צווייטע זאך, האט א דין פון א זיבה. יעצט דא צוויי סארטן זיבות, דא א זיבה קטנה, א זיבה גדולה. א זיבה גדולה וואלט געמיינט זי דארף ציילן זיבן טעג, ברענגן קרבנות, זי פאלט נישט אריין אין די קעטעגארי. דאס איז א זיבה קטנה. לאמיר אביסל בעסער פארשטיין. לאמיר זאגן זי זעהט א ראי' אויף זונטאג, ציילט זי יעצט איין טאג מאנטאג, אויף מאנטאג גייט זי זיך מטהר זיין, און מיט דעם איז די זאך ערלעדיגט. יעצט די שאלה איז, ווי קוק איך דאס יעצט אן, וואס געשעט מיט די פרוי, די טבילה וואס זי דארף דא מאכן, ווען דארף זי דאס מאכן? און אויף דעם זאגט מיר די משנה, אויף מאנטאג דארף זי זיך גיין טובל'ן, איז פיין, אויף מאנטאג, און מאך עס נישט ביינאכט, מאך עס נישט פאר'ן נץ. נאר אויף דעם פרעגט די גמרא, פשיטא, מאי שנא שומרת יום כנגד יום מכל חייבי טבילות? פרעגט די גמרא כ'פארשטיי, די דין איז זייער פשוט, די משנה האט דאך שוין געזאגט אז טבילות מוזן זיין בייטאג און נישט ביינאכט, יעדער איינער וואס ציילט, ווי למשל א נישט נידה, ווי למשל די מענטש וואס איז געווארן טמא לנפש, ווי למשל די מענטש וואס איז געווען א זב, ער ציילט זיבן טעג, אויפן זיבטן טאג גייט ער זיך טובל'ען און ער קען דאס נישט מאכן ביינאכט. איז דא איז דאך אויך, זי ציילט די איין טאג, איז די איין טאג הייסט געציילט, קען זי נישט מאכן קיין טבילה ביינאכט מוז עס זיין בייטאג. וואס דארפסטו מיר ארויסברענגן עקסטער שומרת יום כנגד יום? וואס דארפסטו מיר זי עקסטער דערמאנען? און אויף דעם ענטפערט די גמרא איצטריך, איך דארף עס האבן. ווייל סלקא דעתך אמינא תהוי כראי' ראשונה של זב. איך וואלט דא געהאט א צד צו זאגן אז איך קען צוגלייכן די פרוי צום מאן. דאס הייסט אזוי, אויב די מאן זעט איין ראי', לאמיר זאגן ווייטער זונטאג זעט ער א ראי', די הלכה ביי אים איז, זונטאג גייט ער אין מקווה, די זאך איז ארלעדיגט. זי, ניין, זי דארף ציילען מאנטאג, און מאנטאג ערשט קען זי זיך גיין מטהר זיין. און אויף דעם זאגט די גמרא, פון ווי ווייס איך ביים מאן אז גלייך זונטאג קען ער זיך גיין מטהר זיין? זאגט די גמרא זייער פשוט, ווייל וראי' ראשונה של זב איתקש לבעל קרי, ווייל איך שטעל צוזאמען די איין ראי' צו א בעל קרי. דכתיב ווייל אין פסוק שטייט, זאת תורת הזב אשר תצא ממנו שכבת זרע. דאס הייסט די פסוק לייגט מען צוזאם זאת תורת הזב בלשון יחיד איין ראי' האט ער געזען, ער האט די זעלבע הלכה ווי איינער וואס איז א בעל קרי, אשר תצא ממנו שכבת זרע. און אויף דעם זאגט די גמרא יעצט פיין, איך פארשטיי יעצט די מאן, ער גלייך אויף זונטאג וואלט זיך גע'טובל'ט. וואלט איך יעצט געוואלט זאגן, מה בעל קרי טובל ביום, אזוי ווי די מאן קען זיך גיין טובל'ן אויפן זעלבן טאג, האי נמי ליטבול ביומיה, אפשר ביי די פרוי אויכעט, אויף זונטאג האט זי געזען איין מראה, פיין אויף זונטאג גייט זי זיך טובל'ן. דאס קען נישט זיין. פארוואס? ווייל והא ביממא לא מציא טבלה, זי אליין זיך גיין טובל'ן גלייך אויף זונטאג, דאס וואלט בכלל נישט געווען קיין שאלה זי קען דאס נישט טון. משום דכתיב ווייל אין פסוק שטייט כל ימי זובה כמשכב נדותה יהיה לה. די גמרא מסכת נדה לערנט זיך אויס פון די ווארט יהיה אז זי מוז ציילען איין טאג. איין טאג מוז זי אכטונג געבן מאכן זיכער די איין טאג איז אינגאנצן ריין. און אויף דעם זאגט די גמרא פיין אז איך פארשטיי יעצט זי מוז אכטונג געבן זי מוז אכטונג געבן פאר איין טאג אדער אפילו נישט איין טאג זי מוז פשוט אכטונג געבן דאס לערן איך אויס פונעם פסוק. וואלט איך יעצט געמיינט בליליא מיהת לא עבדת מקצת שימור ותטבול, וואלט איך געמיינט די פרוי, סך הכל וואס זי טוט דא איז פשוט שימור, זי געבט פשוט אכטונג. פיין, איז ביינאכט, זונטאג נאכט אריין צו מאנטאג, עט זי אכטונג געבן, אדורכגאנגען אפאר שעה דורכן נאכט, גייט זי זיך יעצט טובל'ן און די זאך איז ארלעדיגט. אויף דעם זאגט אונזער משנה קא משמע לן, ניין, כיוון דבעיא ספירה, זאלסטו וויסן וואס זי טוט דא איז נישט סתם אכטונג געבן, וואס זי טוט דא איז א ספירה, זי ציילט, גראדע איז דאס נישט זיבן טעג, ס'איז איין טאג, אבער זי ציילט. אה, דו פאלסט אריין אין די קעטעגאריע פון ציילן, און פאר דעם זאגט די משנה זאלסטו וויסן, ספירה ביממא היא, די מינוט וואס דו פאלסט אריין, דו ביסט איינער וואס ציילט, צו דו ביסט אזוי ווי דער וואס איז טמא געווארן לנפש, אדער אזוי ווי דער זב וואס דארף ציילן זיבן טעג, אבער דו ביסט א ציילער, דו ביסט נישט סתם איינער וואס גיבט אכטונג, דו ביסט א ציילער, און די מינוט דו ביסט איינער וואס ציילט, אה, מוזטו אכטונג געבן אז דיין טבילה זאל נאר זיין אויפן טאג נאך נץ החמה. אן די משנה וואלט איך געמיינט ס'איז נאר עפעס א שמירה, אה, שמירה, אה, קען איך עס מאכן ביינאכט אויכעט, און דעמאלטס ביינאכט זיך טובל'ן, קא משמע לן ניין ס'איז א חלק פון ספירה, און פאר דעם זאלסטו וויסן דיין טבילה קען נאר זיין בייטאג און נישט ביינאכט.